Bon bini na e inauguracion oficial di e Healthy Lifestyle Center aki na Ibisa. Pa cuminsa cu e inauguracion awe tardi permiti mi invita dilanti nos Minister President Señora Evelyn Wever-Croes pa comparti algun palabra. Bon tardi, damas, caballeros, tur presente. Awe nos ta kinan pa nos inaugura oficialmente e Healthy Lifestyle Center Aruba. Crioyamente nos lo yam'é e centro di un estilo di bida saludabel. Mi deseo lo ta pa e inauguracion aki trece cune tambe mas concientisacion di e importancia pa hiba un bida mas saludabel y tur e beneficionan cu esaki ta trece. Y e centro aki indudablemente ta hunga un papel hopi importante den hiba un bida saludabel. Akinan locual cu ta hala atencion ta ora mawaro informa cu e intencion ta cu profesionalnan riba diferente tereno relevante lo tin un espacio pa yuda den e tarea importante di preveni enfermedadnan cu no ta transmisible. Y ta tur hende ta conoci cu un of otro enfermedad, sea di curason, cancer, diabetes, malesanan respiratorio cronico, esaki ta djis algun di un lista basta amplio di enfermedadnan no transmisible. Enfermedadnan cu te un cierto punto por wordo preveni of, si wordo detecta trempan, por wordo trata mas efectivamente. Desde aña 2019, e Ministerio di Turismo y Salud Publico, bou di guia di nos colega Minister Dangui Oduber, hunto cu Departamento di Salud Publico y PAHO a cuminsa traha riba e Plan di Accion Nacional Multisectoral pa Enfermedadnan No Transmisible y e plan ki a wordo concretisa na 2019 y a lansa e plan pues 2020-2030. Y esaki ta algo cu nos ta hopi orguyoso di dje. Cu a tarda te awe pa nos por habri e centro aki ta debi na otro prioridadnan. Sa hay un pandemia mundial cu a stroba tur nos plannan, pero ta haci cu awe nos ta sinti nos mucho mas orguyoso cu nos a continua y ta un prueba cu determinacion ta un yabi den exito. E topico aki ta keda un topico hopi importante, pasobra ta importante pa cuminsa pa cada ciudadano, cada ser humano carga su propio responsabilidad pa su salud te caminda cu e por, dor di hiba un bida mas saludabel. Esaki ta e caminda mas efectivo tambe pa preveni tipo di malesanan asina. Y prevencion ta e yabi pa bienestar di nos ciudadanonan, pa e salud di ciudadanonan, pa e felicidad di e famianan di ciudadanonan cu ta saludabel. Y prevencion, mirando cu den e tempo cu nos ta papia hopi di aspectonan financiero, prevencion ta e unico forma pa nos por sigui tin un sistema medico affordable, pagabel. E no ta un secreto cu e edad di nos ciudadanonan ta aumentando cada biaha mas y nos kier por brinda cada un un miho calidad di bida cada biaha. E no ta un secreto tampoco cu remedinan of tratamentonan pa malesanan ta birando tambe hopi mas costoso. Y e no ta un secreto cu e gobierno aki kier percura pa mantene e seguro di malesa, e seguro akinan cu nos tin di AZV pa tur e ciudadanonan di nos pais. Pues e unico manera pa logra esaki ta dor di traha riba prevencion. Mi ke gradici tur esnan cu desde 2019 ta trahando riba e tema aki, un tema hopi importante y cu ta trahando dia den dia afo pa concientisa nos comunidad con importante ta pa hiba un bida mas saludabel cu ta posibel. Y berdad, e trabounan a cunsa na 2019 y awe apenas nos ta habiendo e centro, pero laga esaki ta un prueba di e determinacion y e resiliencia cu nos tin como comunidad, cu nos no ta give up ora cu cosnan bira duro, pero ora bo kere den algo bo ta bay p'e. Mi ke gradisí espesialmente kolega Minister Dangui Oduber i ekipo ku ta sostené Minister Dangui Oduber. Fin di aña pasá nos tabata tin un kombersashon ora ku nos tabata reflehá riba e aña ku ta kabando i e aña nobo. I nos ta papia riba kon nos ta bai yama e aña nos dilanti. Kiko ta lokual ku nos ke pone sentral den e aña nos dilanti? I Minister Dangui Oduber a bisa mi, aña 2023 ta bira e aña di prevenshon. I el a kumpli. Awe nos ta habriendo e sentro akinan ku ta bai traha riba e aspekto akinan di konsientisashon di hiba un bida saludabel. Na fin di dia, manera ta konosí, nos a skohe pa un otro slogan p'e aña, e aña di union i positivismo, ku ta un área mas amplio. Sin embargo, prevenshon sigur ta algu ku ta keda hopi importante. Ku e sentro akinan por ta un sentro ku ta trese hopi éksito. Ku esnan ku ta laborá akinanan por sinti nan mes identifiká den e lucha ku ta wòrdu hibá riba e tereno akinanan i por traha dia den dia afó pa yuda otronan. So na fin di dia p'esei nos ta akinan, pa sirbi nos komunidat i den e kaso akinan mi ke deseá boso hopi hopi éksito i pabien ku e logro importante aki. Masha danki na Minister President Señora Evelyn Wever-Croes pa e palabranan. Siguientemente, permiti mi yama dilanti Minister di Turismo y Salud Publico, Señor Dangui Oduber, cu ta bay elabora riba e proyecto den su totalidad. Un bon tardi na nos Minister President Señora Wever Croes, tambe Minister colega Endy Croes, invitadonan. Danki pa acepta nos invitacion awe tardi pa un momento sigur special pa Ministerio di Salud y tambe Cuido Medico na Aruba. Awe tardi nos ta presente pa haci apertura oficial di Healthy Lifestyle Center, un proyecto cu nos a cuminsa traha riba dje for di algun aña caba, desde cu nos a prepara nos Plan Nacional di Prevencion cu a keda cla na aña 2019. Y oficialmente nos a lansa e Plan Nacional di Prevencion net prome cu e pandemia, tabata luna di maart na aña 2020, y e tempo e intencion tabata ta pa bay ehecuta e plan aki mesora. Lamentablemente nos no por a haci esaki, motibonan ta conoci. Nos mester a deal 2 aña largo cu e pandemia, con nos ta maneha esaki na mihor forma posibel, con nos ta tuma e mihor decisionnan pa scapa mas bida cu ta posibel. Y esey a pone cu e proyecto di e Plan Nacional di Prevencion a core retraso. Pero nos ta contento cu despues di e pandemia nos por a pick up e plan aki bek y cuminsa haci tur e preparacionnan di tur e proyectonan cu nos tawata tin inclui den e plan pa asina un pa un nos bay ehecuta nan. E ta un plan nacional di prevencion cu a wordo traha conhuntamente cu Ministerio di Salud, Departamento di Salud Publico, tur e stakeholdersnan den cuido na Aruba y a wordo sosteni door di Pan American Health Organization y nos tin cu bisa cu nos ta sumamente orguyoso di e plan aki paso Aruba ta e prome pais den e region di Caribe cu por a presenta un plan nacional di prevencion cu a wordo yama National Multi-Sectoral Plan contra Non-Communicable Diseases 2020, 2030. E ta un plan di 10 aña caminda nos ta bay duna atencion na hopi temanan cu tin di haber cu prevencion di salud. Un di e temanan cu awor atendi cu nos por ta contento tambe cu awe ta un realidad ta e Landsverordening Beperking Tabaksproducten cu a wordo trata y aproba den Parlamento, unanimamente el a wordo sosteni, cu ta prohibi humamento di sigaria den areanan publico. Ta algo cu sigur nos por ta orguyoso di dje cu tin un ley aki asina na Aruba y asina ey nos a prepara diferente otro proyectonan cu n'e momentonan aki, habriendo aña 2023, nos ta cuminsa ehecuta cada un di nan. Un di nan ta e Healthy Lifestyle Center cu su tarea principal ta pa duna accesibilidad na henter comunidad pa bin busca informacion, guia y hasta join programanan pa hiba un bida mas saludabel. E meta ta pa nos tin un oficina caminda comunidad por acudi libremente pa haci un cambio den lifestyle caminda lo duna meal plan, plan di ehercicio y guianan durante henter e trayecto aki. Banda di e Healthy Lifestyle Center nos tin otro 3 bunita proyecto cu algun di nan a cuminsa y algun di nan lo bay cuminsa dentro di e proximo lunanan nos dilanti, cual ta Jump 18, cu ta un proyecto cu ta wordo guia pa pediatra Busari, Dòkter Busari, cu ta un proyecto dedica na mucha y hoben desde 4 y entre 4 y 18 aña cu tin problemanan cu sobrepeso. Nan ta guia nan cu un trayecto di meal plan, hacimento di ehercicio, percura pa nan aumenta nan self-esteem. Ta un proyecto cu sigur ya caba e prome pilot project a duna e resultado y nos ta contento cu nos por yuda contribui y financia e di 2 pilot, e no ta un pilot project, ma e continuacion di e prome piloto proyecto cu a cuminsa. Banda di esaki nos ta bay tin un programa di intervencion tambe pa adultonan riba 18 aña y nos ta bay cuminsa mas y mas concientisa, educa nos comunidad pakico ta asina importante pa hiba un lifestyle saludabel, pa participa activamente na ehercicionan pa asina adapta y cambia nan estilo di bida. Y por ultimo, e proyecto di Scol Saludabel, nos lo ke amplia e cantidad di scolnan conhuntamente cu Minister di Enseñansa. Nos ta bay firma un MOU dentro di e proximo simannan pa asina nos percura pa mas scol bay participa na e proyecto Scol Saludabel pa asina di e muchanan chikito caba nos cuminsa educa nan e importancia di hiba un bida saludabel. E maneho di nos ministerio ta enfoca, naturalmente prevencion ta central den nos maneho, pero nos lo kier mehora e calidad di cuido y servicio, haci inversionnan continuo den cuido y percura pa nos reduci e lista di espera cu a loop op durante e pandemia y tambe focus hopi riba e versterking di e eerste lijn y tambe e tweede lijn y conhuntamente cu e veld nos ta haciendo tur loke ta den nos alcance pa percura pa nos sigui e maneho cu nos a bin pa ehecuta. Finalmente mi kier a sigur gradici tur esnan cu a yuda nos yega awe na e apertura oficial di e Healthy Lifestyle Center cu mi ta convenci lo duna e resultado cu nos ta buscando pa tin un comunidad mas saludabel, pa tin un comunidad cu ta mas consciente di nan propio salud, pa tin un comunidad cu ta cuida nan mes un tiki mas y participa activamente na actividadnan deportivo. Sigur mi kier a agradeci nos Prome Minister cu semper a demostra un confiansa enorme y sostene nos maneho, sostene nos vision. Semper ta importante pa bo hefe kere den bo maneho, kere den bo vision, pasobra si no e ta bira basta complica y basta dificil pa traha y ehecuta tur bo plannan manera bo ta desea y den e caso aki mi tin cu bisa cu mi tin un bon hefe cu ta duna mi e espacio pa traha y cu ta duna mi e libertad pa tuma decisionnan importante pa cuido medico y bienestar general na Aruba. Sigur mi kier a gradici tambe mi team di Ministerio di Salud cu a traha sigur tres pa cuater aña largo riba e proyectonan di prevencion, especialmente e ultimo lunanan aki hopi activamente pa awe nos tin e apertura di e Healthy Lifestyle Center y asina nos ta bay keda anuncia diferente proyectonan di prevencion. Tambe Departamento di Salud Publico cu nan a duna un contribucion enorme den e diferente proyectonan di prevencion y tambe e stuurgroep di NCD's cu a worde institui desde cu nos a cuminsa traha riba e Plan Nacional di Prevencion y tambe mi kier a gradici tur e miembronan di coalicion pa sostene e presupuestonan pa asina nos por tin e financiamentonan necesario pa tur e proyectonan di prevencion. Finalmente mi kier a invita pueblo henter pa subi e website di Aruba Healthy Lifestyle Center cu ta www.hlcaruba.com. Eynan por haya tur informacion y eynan tambe por meld aan esnan cu tin deseo pa participa na e diferente programanan cu e Healthy Lifestyle Center ta propone na comunidad y mi ta sigur cu e proyecto aki lo ta e comienso pa tin un comunidad cu ta bira mas consciente di nan propio salud. Nos salud ta den nos propio man, nos tin cu percura pa cuida esaki y esaki, e Healthy Lifestyle Center ta un instrumento pa nos por yuda nos comunidad pa tin e conciencia pa tin un bida mas saludabel ku na final di dia lo perkurá tambe pa nos por manehá e gastunan di azv na un mihó manera pa esaki tambe por keda sostenibel i pagabel pa nos por keda ofresé e kobertura ku nos ta ofresé na nos aseguradonan ku ta un kobertura úniko den henter mundu. Mi kier a gradisí nos invitadonan pa boso presensia i deseá tur esnan ku ta bai traha den e Healthy Lifestyle Center tur klase di éksito pa nos bai duna e resultado tambe ku nos ta buskando. Masha danki. Masha danki na Minister Dangui Oduber cu a duna un splicacion amplio di henter proyecto. Finalmente, permiti mi introduci Señor Edwin Jacobs representando AZV pa conta nos mas tocante e cooperacion encuanto e proyecto aki. Ta bibo den mi memoria e anochi di mas o menos binti aña pasá, ora mi a yega kas despues di un dia largo di trabou den parlamento. Habri frigidaire, mi ta mira boli kashipete. Mi kurpa ta pidi mi bolo, pero den mi mes e momento ei mi di, Edwin ya ba subi dos size kaba. Bo por sigui. M'a sera e frigidaire, m'a subi kama, manera ta mi rutina, kuminsá repasá e korantan di dia i e bolo ta pasa den mi kabes. I mi ta bisa mes, No, no. Mi ta kòrda ku un momento dado mi mester a bai baño. E siguiente momento ku mi ta bin bei, mi ta pará dilanti e labaplato ta mira pafó di e bentana di kushina i komiendo e bolo di kashipete. E momento ei m'a bin realisá ku mi tin un problema di adikshon na kosnan dushi. I desde e momento ei te dia di awe mi lucha kontinuo pa evitá di kome kos dushi a inisiá. No ta fásil. I mi ta sigur ku manera mi, tin míles i míles di siudadanonan ku tur dia di nobo tin ku lucha n'e tentashonnan ku tin i tin biaha ta kai, tin biaha ta lanta, tin biaha ta sigui. Pero esei ta un lucha kontinuo ku tin. Su Ekselensia, Señora Prome Minister, Señora Evelyn Wever Croes, Su Ekselensia, Señor Ministro di Turismo i Salud Públiko, Señor Dangel Oduber, Su Excelencia Señor Ministro di Turismo, di Educacion y Deporte, Señor Endy Croes, Honorable miembronan di Parlamento, distinguido invitadonan, distinguido miembronan di prensa, bon nochi. Manera mi bisa awor nan manera mi tin miles cu ta lucha tur dia cu e adiccion na cuminda, na cosnan dushi, na e bida cu no ta saludabel. I e aña aki ta 30 aña ku e promé profeshonalnan rubiano a bati alarma na Aruba pa un problema kresiente. Tabata dos funshonario di Departamento di Salú Públiko, señora Sonia Kappel, dietista e tempu ei na Departamento di Salú Públiko, i señora Dòkter Anders Carol Kok, ku tabata funshonario di maneho. Ku hasi un investigashon i a publiká esaki den un rapòrt ku e tempu ei a haya hopi akohida, hopi, el a lanta hopi stòf. Bou e título Aruba One Heavy Island, nan a bati alarma pa un situashon ku nan ta ta konsiderá a haya dimenshonnan di epidemia riba Aruba. A base di nan investigashon nan a konkluí ku 52% di e poblashon e tempu ei entre 21 i 70 aña tabatin sobrepeso òf mas. Den sifra e ta entre un 22 pa 24 mil siudadano. E último sifra ku mi por a tuma nota di dje den prensa tabata papia di 70% aktualmente. Un 75 mil siudadano ta bibando ku sobrepeso. Ta personanan ku ta lucha tur dia di nobo tambe pa por haya e kaminda ku nan por biba mas aliviá. Pa ke mi kompletá e obra, siman pasá mi ta tuma nota di un presentashon di Universidat di Hulanda, un site ariba Instagram i YouTube, kaminda nan a indiká ku resultado di investigashon a mustra ku un ser humano ora ku e mira un potrèt di kuminda, Inkonsientemente sin ku e por domin'é, un parti den su selebro ku ta produsí plaser ta kuminsá wòrdu aktivá. I na un hende ku sobrepeso e ta kondusí ku e ta haya un tentashon, un gana di kome. Bo ta komprendé ku tin biaha bo tin boluntat, pero bo kurpa ta traha diferente. P'esei sierto momento un sentro manera esaki Sigur lo bai duna un apoyo i un sosten na e miles i miles di siudadanonan ku tur dia ta luchando i ku tur dia mester un guia. Ami tin binti piko aña ta lucha, pero tambe ta danki na esnan rònt di mi ku tin biaha ta rekordá mi, Wey, bo ta direktor di Sociale Verzekeringsbank e tempu, awor kitan di AZV tambe, pero Bo mester por ta un ehèmpel. Bo no por bai muchu òf. Tenda wanta bo bei i tin hopi hende ku esei no tin mester. Ban spera i tin konfiansa ku e sentro aki ta bira e sentro kaminda nos siudadanonan por yega pa haya un apoyo. sikológiko, un apoyo di nutrishon, un apoyo di guia pa nan por alkansá sierto metanan ku nan ta pone pa nan mes. Manera nos por a tende awor di señor Primer Minister y señor Minister mes tambe, e caminda pa yega aki nan no tabata facil, Minister. Minister a persevera. Minister a persevera y insisti. Y mi ta sigur, mi ta mi a wak mama ke bay di cerca, tabatin momento cu no tabata mustra cu tabatin un luz na caminda. Pero Minister a keda insisti y persevera. I na e dirigentenan di e sentro akinan, mi ke pa bos ta konsiente ku tin momento ku resultadonan no ta meskos ku bos ta deseá. Pasobra hendenan ta kai bèk, nan tin ku lanta i bo tin ku yuda nan. Tin hendenan ku lo yega akinan 20,000 biaha i 20,000 biaha zòrg pa bo ta pa nan. Pero den momentonan kaminda ku bo ta sinti ku bo ta alkansá e metanan, Kòrda riba e perseveransia i insistensia ku minister tabatin pa yega aki. Laga su perseveransia i su insistensia ta inspirashon pa nos por traha na un sosiedat, un komunidat ku ta saludablemente físikamente i mentalmente. Pasobra solamente un pueblo ku ta saludabel por konstruí un bon futuro. I ku e sentro aki, señor Ministro ta pone su granito na e konstrukshon di un mihó futuro pa nos pais. Masha danki. Masha danki na señor Jacobs pa e palabranan. Nos ta finalisá e atardi aki gradisiendo Minister President señora Evelyn Wever Croes, Minister Dangui Oduber y señor Jacobs cu a hiba palabra y sigur gradiciendo un y tur pa boso atencion. Masha danki y feliz anochi. Nos ta invita un y tur pa pasa paden y tira un bista den e area di e Healthy.